Tervitus, olen Raido Puust ja jätkame Reviti videoseeriatega. Oleme jõudnud punkti, kus siis vaatame lähemalt platvormide vahelist infovahetust, ehk siis täpsemalt, kuidas on võimalik Reviti tarkvarasse sisse tuua erinevaid failiformaate või siis üldisemas plaanis andmestikku, kas siis otse oma projektifaili või miks ka mitte perekonda. Samuti vaatame siin lähemalt, millist andmestikku on mõistlik kasutada ja millises projekti elutsüklis. Nagu me varasemalt oleme ka näinud, et suhteliselt lihtne on ju vajutada lihtsalt nupule import ja tuua see läbi sisse sisuliselt mis tahes graafikat. Kuid olulisem on lahti mõtestada, et miks sa seda teed, sest me oleme ka varasemalt maininud igasuguste teiste failiformaatide kasutamine Revitis kasvatab oluliselt Reviti andmebaasi mahtu või failimahtu ja seetõttu muutub Revitiga töötamine kindlasti aeglasemaks. Nii et veel kord, iga kord, kui me tahame mingisugust infot Revitisse sisse tuua, me peame tõstatama küsimuse, miks me seda teha tahame. Revit on selles mõttes suhteliselt lollikindel tarkvara, et lisaks Reviti enda failidele võime me sisse tuua väga erinevaid teisi failitüüpe. Probleemid ilmnevad pigem selles, et erinevad tarkvarad kasutavad väga erinevaid CAD tehnoloogiaid ja need erinevad CAD tehnoloogiad omakorda põhinevad baseeruvad elementidel. Nendeks elementideks on näiteks jooned, kaared, ringjooned, samas kui BIM ideed edasikandvad tarkvarad põhinevad samuti elementidel, aga need elementid on siis parameetrilised objektid või täpsemalt isegi objektide parameetrilised andmebaasid. Need kaks erinevat andmetüüpi on loomult väga erinevad ja seega kui sa alustad töötamist teiste konsultantidega, kes kasutavad mingit muud andmestikku, siis võib ette tulla järgmised kolm probleemset situatsiooni. Kõigepealt võid sa kaotada üldises faili töödeldavuses, ehk siis Revitisse mõne teise failiformaadi importimine ei ole just kõige parem idee. Jah, sa saad seda teha, aga kui me võtame näiteks, et paljudele meist meeldib süüa magusat, kui me aga teeme seda liiga palju, siis tõenäoliselt meil võib minna lihtsalt süda pahaks. Sama on ka erinevate failiformaatide sisse toomisega. Kui teha seda mõõdukalt, on okei, aga kui sellega üle pingutada, siis võime kaotada olulisel määral faili töödeldavuses. Seega me peaksime oma projekti faili alati hoidma võimalikult puhtana ja sisse võtma siis võimalikult vähe selliseid alternatiivseid šokolaaditükikesi. Teine oluline probleem, mille otsa me võime sattuda, on see, et andmestiku kuvamisel ja printimisel ei näeme seda, mida me just ootaks. Üheks tüütumaks probleemiks on näiteks probleemid fontidega, mis ei ole installeeritud või siis, kui me räägime näiteks DVG failidest, lihtsalt ei ole toetatud ja seetõttu neid ei kuvata selliselt nagu originaalis. Ja kolmandaks andmekaod. Sinu lõppdokumendis võivad tekkida andmekaod. See võib piirduda lihtsalt sellega, et lingitud failid ei laeta meie projektfaili või ei ole nähtavad või meie töögrupp ja töögrupi nähtavus on valesti seadistatud, aga ka printeri driveri probleemidega. Teiselt poolt me peame alati küsima, et kas 2D andmestik on alati 2D, sest AutoCAD 2D DVG faili saab ju vaadata ka 3D vaates, aga kas sul on selline info oluline või mitte. Seega kui kokku võtta, millest me selles videoseeris räägime, võiks välja tuua kolm järgmist punkti. Esmalt siis peaksime oskama otsustada, millist andmestiku tüüpe kasutada oma projektis. Teiseks, kuidas sihipäraselt andmestiku linkida ja teha seda õigesse asukohta. Ning kolmandaks, eeltööd andmestikuga enne, kui me alustame selle importimist. Alustame 2D andmestiku tüüpide käsitlemisega. Kui me räägime näiteks AutoCAD-i failiformaadist, siis AutoCAD-i failiformaat võib erineda ühe ja sama AutoCAD-i versiooni piires väga palju. Näiteks, kui me kasutame tavalist AutoCAD-i või miks mitte ka AutoCAD LT-d ja soovime avada mingit faili, mis on loodud mõnes vertikaaltootes. Vertikaaltoode on siis näiteks AutoCAD Civil 3D, AutoCAD Architecture, AutoCAD Map ja nii edasi. Siis võidakse meile kuvada dialoog, mis käsitleb proxy graafikat. Ehk siis tavaline AutoCAD ei ole võimeline vertikaaltoote infot kuvama. See veateade märgib, et meie lähtejoonises on erinevad proxy objektid ja kuna vastav proxy objektide tõlkija pole installeeritud või laetud, siis neid objekte ei saa ka kuvada. Ühelt poolt, jah, mingi osa sellest infost võidakse kuvada ja nähtav ka AutoCAD-is, kuid kui me selle info laeme näiteks ka Revitisse, siis ega ka Revit ei saa sellest aru. Näiteks, mul on siin lahti hetkel üks tavaline põrandaplaani vaade ja impordin CAD-faili.
Import CAD. Üritan sisse importida näiteks seinad, mis on loodud AutoCAD Architecture tarkvaraga. Kõik seaded jäävad paika nii nagu on vaikimisi, klikin lihtsalt Open. Ja Revit kostitab mind teatega, et importi käigus mõned elementid on läinud kaotsi. Ja siin on ka näha soovitus, et selles lähte AutoCAD failis võiksime proovida siis objektide lõhkumist, Explode või siis proxy graafika süsteemi muutujat seadistada väärtusel 1. Okei, kui ma klikin nüüd Close, siis kostitab Revit mind järgmise teatega. Nüüd ta ütleb mulle, et sellest failist ei leidud elemente mudeliruumist. Et kas ma äkki tahan importida paberiruumist? No, kuna mina praegusel hetkel tean, et paberiruumis ei ole mul mitte midagi, siis vastan ma nõu. Ja tulemuseks on see, et ma ei näe siin Revitis mitte kui miskit. Ja põhjuseks ongi see sama asjaolu, et see lähte AutoCAD file on tehtud vertikaal tootes, antud juhul siis veel kord AutoCAD Architectures, kus siis on ka 3D seinad ja neid 3D seinu Revit ei suuda arusaadavaks teha enese jaoks. Ja lahendus ongi see, et kui ma nüüd uuesti klikin Import CAD, siis ma olen selles lähtejoonises pannud just selle muutuja Proxy Graphics ühe peale ja kui ma nüüd seda importin Open, siis tuleb mul see graafika ilusti siia Reviti plaani peale. Ja tõsi, see ei ole 3D, sellepärast, et proxy graafikat ei tõlgendata 3D-na, aga siiski, mul on olemas halg info, millest ma saan edasi liikuda. Seega, me peaksime nagu siin momentil küsima, et kas see niimetud intelligentne andmestik, mida me nüüd AutoCADis tahame sisse tuua, et kas see ka tegelikkuses meie jaoks on oluline. Antud juhul siis 3D seinad. Tegelikkuses meil on ju kõik töövahendid olemas selleks, et Revitis seda teha. Isegi Revit Mapis on arhitektuuri töövahendid olemas. Ja kui see tõesti on meile oluline, siis kas meil on võimalus, et me saaksime selles lähtejoonises need objektid ära lõhkuda? Alati see ei ole võimalik, kuid mõnel juhul see täiesti töötab. Näiteks solid objekte me saame väga edukalt Revitisse sisse tuua. No solid ei ole enam 2D objekt, see millest me praegu hetkel räägime, nii et seetõttu sellest natuke hiljem. See nüüd on siis AutoCAD DVG. Kui me räägime näiteks MicroStationi 2D DGN-ist, siis Revit hetkel toetab AutoCADi versioone 2000 kuni 2010. No, õigem oleks öelda, et Revit toetab siis ka kõige värskemat AutoCADi faili formaati, mis siis hetkel on saadaval. Ja viimane versioon, kui me vaatame Reviti versiooni 2012, on tõesti DVG formaat 2010. Samas, kui me räägime MicroStationi formaadist, siis siin võivad olla sõltuvalt jällegi versioonist erinevad piirangud. 2012 toetab näiteks versioone 7 ja 8, mida me siis saame importida. Küsimus, mille me saame siin jälle esitada, et kas näiteks siis selle MicroStationi DGN faili looja saaks näiteks meie jaoks selle tõlkida varasemasse versiooni, selleks, et me saaksime Revitis siis selle info alla võtta. Aga alternatiiv oleks ka see, et ta loob MicroStationist või MicroStationi DGN failist siis TXF-i. TXF fail, ehk siis lühend sõnades Drawing Exchange, on olnud areenil peaaegu sama kaua kui DVG ja DGN. Üldjuhul on see üks laialdasemalt toetatud faili formaat, ehk siis juhul kui me ei leia mingist tarkvarast DVG või DGN tuge, siis TXF-i tugi on seal tõenäoliselt olemas. Ja ka TXF-il eksisteerib siis faili formaadid 2000 kuni 2010. Nii et kui see asi nüüd kokku võtta erinevate formaatide kasutamine, siis on üsna sagedane see, et näiteks arhitekt võib kasutada MicroStationit selleks, et luua oma disaini. Näiteks konstruktor võib kasutada hoopis Revit Structured, et luua oma disaini. Planeerija võib kasutada näiteks Autodesk Civil 3D-d ja mõni insener võib kasutada jällegi mõnda muud toodet. On ta siis plant design või AutoCAD Map või Revit Map. Et me näeme, et ühe projekti partnerid võivad tegelikult tarkvara mõistes väga laiali valguda. Nii et see, et me oleksime võimeline andmestiku vahetama erinevate platformide vahel, on väga oluline. Nüüd ühelt poolt on see, et me võtame 2D plaane aluseks, et luua näiteks 3D mudelid. Teiselt poolt üsna sageli on meil 2D andmestikud eelnevalt loodud selleks, et kirjeldada standard objekte või standard detaile. Nii et kui me räägime 2D andmestikust standard detailide esitamiseks, siis üsna sageli piisab sellest, kui me lihtsalt lingime need 2D andmestikud enda Reviti projekti vastavalt vajadusele. Ja seda eeldusel siis, et me kasutame samaseid joonestamise standardeid nii AutoCADis kui ka Revitis. Kui teiselt poolt me võime üle vaadata oma olemasolevad standardid ja mõelda, et kas me tahame ikkagi sõltuda kahest erinevast süsteemist. Üks olulisemaid vaatepunkte on siin see, et kuidas me saame kasutada AutoCADi vaikimisi fonte. No näiteks Romance,
SHX ja ICOCP SHX. Nende fontide juures me teame, et AutoCADi puhul me saame teksti juures muuta selle joone paksust ja seda läbi erinevate värvitoonide kasutamise. Nüüd kui me vaatame seda Reviti vaatepunktist, siis Revit küll saab aru nendest fontidest, kui teksti objektide joone paksust me selliselt kontrollida ei saa. Ja ainus viis, kuidas me saame teksti paksust kontrollida, on see, et me teeme selle paksuks. Ehk siis kasutame sätet bold. Ja seetõttu me peame arvestama, et kui me tahame teha teksti paksemalt, siis me peame tegema seda ju AutoCAD joonise sees, lähte joonise sees. Lisaks sellele tuleb rõhutada, et Revit ei saa aru kõikidest CAD tarkvara poolt kasutatavatest sümbolitest. No näiteks kraaditähisest, mis on protsent, protsent D ja allejoonimisest, underline, protsent, protsent U ja neid on ka teisi veel. Seega kui sa tahad, et Revit ja AutoCAD oma graafilise esituse poole pealt oleksid identsed, siis sa peaksid muutma ära AutoCADi fondid True Type fontide peale. Alguses on see muidugi üsna suur šokk kõikidele kasutajatele, et me peame midagi nii kolossaalselt ära muutma. Või siis teiselt poolt, et me peame muutma joonestamise standardeid enda firma sees. Kuid tegelikkuses seda konverteerimist saab AutoCADis automatiseerida. Kui sa impordid nüüd mingi faili Revitisse, nagu me siin ka tegime, siis me peaksime küsima näiteks küsimusi, et kas seda vaadet või faili kasutatakse rohkem kui ühes vaates. Teiselt poolt, kas seda faili võidakse uuendada mõnes muus kohas, asukohas. Ehk siis kas sellele viidatakse erinevates projektides, erinevates Revitites ja kas seda importitavat joonist saab peale importimist ka lõhkuda. Ja siin tuleb tõesti tähele panna mõistet import, et me räägime objektide lõhkumisest ikkagi siis, kui me importime Revitisse mingist muust tarkvarast mingi joonise, mitte ei lingi. Kui mingi joonis on lingitud, siis seda õhku lasta ei saa üksikuteks graafilisteks objektideks. Nüüd kui mingi importid objekt valida, siis tuleb rõhutada ka seda, et me saame lõhkuda Reviti riba peal töövahendiga explode ja siin on kaks erinevat võimalust. On partial explode, ehk siis osaline lõhkumine ja full explode, ehk siis täielik lõhkumine. Osaline lõhkumine loob meile jooned ja blokid. Ehk siis tulemuseks on jooned ja blokid. Samas kui full explode teeb importitud joonisest ainult jooned, kaared, ringjooned ja teksti. Nii et tekstist saab ka sisuliselt joonte grupp. Kui me mingit joonist importime, import CAD, siis on meil alati võimalus valida sätte current view only. Ehk siis vaikimisi importitakse meie poolt valitud joonis kõikidele vaadetele ja need vaated on siis plaanid, lõiked ja vertikaalid. Kui aga valida kastikene current view only, siis ainult hetkel aktiivsele vaatele. Kui meil peaks aga eksisteerima projektis mõni drafting view, ma loon siia ühe tühja sketchi joonise ja nüüd siin kasutan import CAD, siis ma näen seda, et siin on vaikimisi meil see current view only kast halli värvi. Ehk siis kui ma kasutan nüüd nimetatud sketchi vaadet drafting view, siis on automaatselt mul lukustatud see, et ma nüüd importin mõnest teisest failist infot ainult sellele vaatele. Kui ma importin graafikat sketchi vaatele, siis üldjuhul ei ole oluline positioning, sellepärast et drafting view kui selline on mudeli andmebaasis sõltumatu. Et see on üks lihtsalt lisaleht, mille me surume enda projekti, mille ei ole otseselt seoseid meie 3D mudeliga. Seega kui me tahame näiteks mingit standard detaili saada enda projekti mahtu, siis piisab näiteks sellest, kui me kasutame siin positioning all manual sätet. Üldjuhul kehtib reegel, et kui me püüame sisse importida mingit graafikat, mida me ei ole ennem proovinud, siis teha seda ikkagi mõnes tühjas projektis kõigepealt, mitte siis reaalses projektis. See annab lihtsalt meile arusaama või aimdused, kuhu need importitud objektid lähevad, kas nad üldse nähtavad, et meil ei tekiks lihtsalt eelpool kirjeldatud probleeme. Ja ka skaala on oluline, et skaala oleks õige. Importimise juures samuti tuleb tähelepanu pöörata sellele, et me saame valida ju ühikuid, nii et need klapiksid, mida on saanud mainida ka eelnevates videotes. Ja ehkki vaikimisi sätte on siin ühikute poole pealt autodetect, siis on soovitav ikkagi määrata ära see ühikusüsteem, milles nüüd see lähtejoonis on tehtud. See tagab kindlama impordi tulemuse. Okei, oletame, et me soovime saada 2D andmestiku oma plaanidele, lõigetele ja vertikaalidele. Ehkki sina võid ju kasutada Revit Mappi, siis mõned teised sinu kaastöötajad kasutavad endale meelepärast programmi. Nii võivadki tekkida olukorrad, kus siis näiteks arhitekt sinu firmas võib kasutada klassikalisi CAD-tarkvarasid. Ja siit tuleb ka küsimus, et kas siis sina peaksid nüüd liikuma samamoodi CAD-tarkvara peale või siis kasutama Revitit.
Kindel on see, et kui sa oled nüüd mõnda aega Revitit kasutanud, siis usutavasti tundub sulle teistes tarkvarades tehtav töö meeletult aeganõudev. Ja sa pead pidevalt andmestiku üle kontrollima, et see erinevates asukohtades oleks õige. Nüüd järgnevalt püüamegi vaadata Reviti tööprotseduure, mida on katsetatud erinevates firmades, testitud, nii et selles mõttes võiks olla esmane lähtepunkt ka uutele kasutajatele. Üheks olulisemaks lähtepunktiks on see, et kuidas meie projekt on üles ehitatud. Kas meie projekt koosneb mitmest erinevast projektifailist või on kõik koondatud ühte projektfaili. Kui meil kogu info on ühes mudelifailis, arhitektuur, konstruktsioon, eriosad, siis üldjuhul töötab linkimine mingi 2D andmestiku osas kõige paremini. Teiselt poolt on aga üsna sagedane see, et arhitektuur on omaette projekt, konstruktsioon on omaette projekt, elekter jällegi omaette projekt, küttevent, vesikanal jälle omaette projekt. Erinevad projektipartnerid võivad omakorda veel asuda erinevates geograafilistes asukohtades. Nüüd ehkki firmade vaheliselt on üles ehitatud failiserverid ja failide jagamine toimub suurepäraselt, siis ikkagi lihtsalt failide haldamisel töötav projektiinfo vahetamine võib olla aeganõudev ja probleeme tekitav. Nii et üheks võimaluseks on linkida see 2D andmestik nüüd absoluutselt igasse projektifaili. Ja need linkitud failid kuvatakse siis seades OLA, ehk siis hiljem, kui erinevad projektid pannakse omakorda ühte kokku, siis topelt graafikat ka AutoCAD-i linkidest seal ei kuvata. Kui teiselt poolt, kui meil on ikkagi viis näiteks erinevat projektfaili, need eelnevad loetletud valdkonnad, arhitektuur, konstruktsioon ja nii edasi, siis selle sama linki haldamine on üsna tülikas, aeganõudev, sest me peame olema veendunud, et kõik saavad kasutada seda sama täpsemat infot. Ja samuti sa pead usaldama kõiki kasutajad, et nad kogemata näiteks mingit infot sellest linkitud failist ära ei kustuta. Veelkord see link on ju kõigil ühine. No mõistagi, see ju rakendub absoluutselt kõikidele projektidele ja valdkondadele, et mitte ainult siin nüüd Reviti tarkvaras. Kuid sellel on oluline viidata ja sellel alati ka tähelepanu juhtida, et see on üks suuremaid ohuallikaid, kui erinevad osapooled kasutavad ühte sama infot. Alternatiivseks lahenduseks oleks näiteks see, et me kasutame ühte arhitektuurset mudelit või projekti ja selle arhitektuurse failiga on nüüd linkitud ka see 2D andmestik. Ja hiljem, kui see on ühe mudeli piires hästi kokku kleebitud, siis me võime seda vaadata kui näiteks Revit Architecture mudelit, kui ühe konkreetse projektfaili sisse toomist enda Revit Map projekti. No mõistagi on oluline rõhutada seda, et enne kui sa hakkad mis tahes faili importima Revitisse, tuleb selles lähte failis teostada sellised korralised protseduurid, puhastamised. Meil võib olla koostatud selleks mõni skript või lisp, et viia läbi rutiinsed tegevused erinevates CAD failides, aga oluline on see, et me sealt kustutaksime ära ebaolulise info. On nad siis kihid, mida ei kasutata, või blokid, mida ei kasutata. Soovitav on ka näiteks värvitoonid viia sättele by layer, kustutada ära objektid, mida ei kuvata näiteks vaateaknas. Juhul kui sa ei saa näiteks aga AutoCAD-i kasutada, sinu käsutus on ainult Reviti platvorm, siis sa võid selle AutoCAD-i graafika endale Reviti projekti kõigepealt importida, veelkord täiesti tühja Reviti projekti, ja seejärel see õhku lasta ja kasutada siis Full Explode. Nüüd Full Explode loob sulle siis kõik jooned, kaared ja edasi, ja nüüd kasutad sa omakorda lihtsalt eksporti ja uuesti DVG failiks. Selliselt tehes saad sa ka nii-öelda rämpsust väga lihtsalt lahti. Mõistagi see on üsna tülikas protseduur, kuid ta on ikkagi heaks alternatiiviks, juhul kui me ei saa kasutada AutoCAD-i. Nüüd järgnevalt me vaatame ühte lihtsalt näidet, kus me linkime erinevad plaanid ja vertikaalid oma uude projekti, loome korrused ja vaikimisi vaated ja vaatame, mis on siis edasised sammud selleks, et joonised printida. Nüüd ehkki siin me kasutame väga erinevaid Reviti käske ja osad on juba meie poolt ka läbitud, siis seda näidet tuleks vaadata tervikuna. Tegiks nagu mingi pilt, mis moodi see protsess välja näeb. Ma loon kõigepealt uue projekti, New Project, ja valin eelnevalt ettevalmistatud malli, Open, OK. Valin välja Level 1 koruse tasapinna ja seadistan ka
projekti brauseri esitust. Pius peal parem klõps võtan Type Properties ja muudan ära Type kui All seadele. Apply ja OK. Nüüd siis on Flow Plan sektsioon toodud peatasemele. Ja seejärel alustan käedjooniste importi. Ja minu soov on siis importida erinevaid korruste tasapindu ja ka vertikaale. Alustan siis korrus ühest, lähen Insert paanile ja kasutan ikkagi linkimist siis. Võtan link käed ja seejärel valin välja Flow Plan Level 01 DVG joonise. Paneme tähele siin seda, et kõik korruse plaanid ja ka vertikaalid on salvestatud oma ette DVG joonisesse. See on nüüd küll üks nõue, mida me peame järgima, sellepärast et vastasel juhul jääb meil liiga palju ebaolulist infot sellesse faili, nii et peaksime tagama selle, et ainult oluline info on salvestatud ühte konkreetsesse DVG joonisesse. Seejärel kontrollin ka põhiseadeid, värvitoonid Colors jääb Black and White, kõik kihid, Import Units jääb Auto Detect, Positioning jääb siin siis Auto Origin to Origin ja seejärel Open. Nüüd, kus korruse plaan on sisse importitud, siis järgmine samm on hoone telgede loomine. Me näeme, et meil vertikaalsed hoone teljed jooksevad 1-10 ja horisontaalsed aast jotini. Selleks kasutan siis arhitekt paani pealt töövahendit Creed ja võtan selle siis seades Pick Lines. Ja valin kõigepealt nüüd need vertikaalsed jooned ja peajooned siis. Nii et üks ühe jätan esialgu vahele. Lihtsalt klikk joonel, kui 10 on ka valitud, siis valin üks ühe. Ja lähen käsust välja. Muudan ära selle vahetelje numbri, see on siis 1.1, enter. Ja seejärel teen sama nüüd horisontaalsetega. Kasutan sama töövahendit, Creed, Pick Lines, valin esimese. Nüüd lähen korraks käsust välja, sellepärast, et soovin ära muuta, et see on täht A. Ja nüüd kasutan uuesti Creed töövahendit, Pick Lines. Ja valin järgmised B, C, D, E, F, G, H, I ja J. Ja seejärel ka veel vahetelg. Nüüd lähen käsust välja ja parandan ära jällegi selle vahetelje nimetuse F1. Sellega me oleme järginud alusjoonist, et luua siis hooneteljed. Nüüd järgmine samm on sisse tuua ka üks vertikaalvaade. Ja olgu selleks siis näiteks põhjast vaade, selle ma toon sisse siis vastavale elevation vaatele, teen topeltklõpsu noos peal ja muudan ära ka töötasapinna, lähen home paani peale, klikin nupul set workplane ja valin siit nüüd Creed A, seejärel OK ja kasutan jällegi nüüd link käed töövahendit selleks, et sisse tuua elevation noos ja see jääb siis seadele positioning osas auto center to center ja seejärel open. Nüüd ma panen tähele, et korruse tasapinnad ei üht minu projektis olevatega ning lisaks peaksin tekitama juurde veel kaks lisa korruse tasapinda, kolmas ja katus. Selleks siis kasutan arhitekt paani pealt töövahendi level, klikin Pick Lines ja seejärel kontrollin, et Plan Few Types, et siin siis oleks kindlasti olemas ka Flow Plan, et meile luuakse siis ka vastavast korrusest põrandaplaani vaade. Okei, ja valin nüüd korrus 3 ja valin ka siis Roof. Nüüd lähen käsust välja, Modify ja valin just tehtud korruse tasapinna ja tirin selle eelmistega samale joonele. Nüüd level 2 peaksin siis tõstma õigele tasapinnale lähtuvalt alusgraafikast. Valin level 2 välja ja kasutan selleks Align töövahendit. Ja kindlasti peaksin ära muutma nüüd ka minu tehtud korruste tasapindade nimetused. Nii et kõigepealt siis Mechanical 5 oleks level 3, enter. Nüüd Revit küsib minu käest, et kas tuleks ka vastavad vaated. Me näeme Project Browseris, et siin on tõepoolest Mechanical 5 ja Mechanical 6. Et kas siis need tuleks ka ümber nimetada? Üldjuhul me vastame sellel küsimusel alati jah, yes. Nii et ka siin muudetakse ära see nimetus. Ja katusama ka läheb siis roof. Jällegi yes. Nüüd sellega me oleme paika pannud siis korruse tasapinnad ja saame jätkata nüüd ülejäänud käedjooniste sisse toomist. Aga enne me peaksime kindlasti kontrollima ka selle vertikaaljoonise õiget paigutust. No me näeme seda ka näiteks level 1 peal. See asub hetkel siin, kuid tegelikult siis peaks asuma see A joonel. See on jällegi kasutada line töövahendit, et see tõsta õiges asukohta. Nüüd järgmisena avan ma level 2. Siin siis võtan jälle link käed, flow plan level 02, origin to origin, open. Seejärel ka level 3, jälle link käed, flow plan ja põrandaplaanide juures siis kasutan origin to origin, open. Ja viimasena katus, roof, link käed, flow plan roof, origin to origin ja open. Nüüd
toon sisse ka ülejäänud vertikaal joonised, nii et võtan kõigepealt East, jällegi link CAD ja Elevation East, siin siis Auto Center to Center, Open. Seejärel võtan South, link CAD ja Elevation South, Open. Vaatame korraks ka plaani jällegi. Meil tuleb tõenäoliselt tõsta need õigetesse asukohtadesse. Kõigepealt siis Elevation South. Et kui ma hiirega lähen selle importitud graafika peale, ma näen ka, mis on selle nimetus. Kasutan jällegi Align töövahendit, et see paigutada. Ja sama teen siis ka idast vaatega, Align. Ja nüüd jääb veel üle sisse tuua läänest vaade. Nii et West, Insert, Link Add, Elevation West, Center to Center, Open. Lähen jällegi korruse plaani ja parandan ära selle asukoha. Kui ma nüüd vaatan seda 3D-s, võtan Default 3D View, siis mu pilt peaks olema midagi sellist, kus mul on siis erinevad vaated lisatud ja seda siis nii korruste tasapindade lõikes kui ka vertikaalide lõikes. Ma näen, et ma peaksin siin üht koma teist veel parandama, kuid olulisem on see, et me peaksime nüüd kõik oma vertikaalid ümber seadistama nii, et seal näidatakse siis ainult selle konkreetse vertikaaliga seotud infot.